Moi roztomili, posłuchajcie o hornodli, a o szpandze. Kiejsi hańdowni, mało kiej, dziołchy, a wydane baby, miały rozpuszczone włosy. Ja oto, jak ich myły nad laworym, lebo lygały do legiera. Ale przez dzień włosy musiały być do porządku, na głowie poukładane, jak się patrzy, bo inaczej by żadna baba nic nie zrobiła. Kiejsi dziołchy, a paniczki miały długie włosy, a nie rade ich strzygały, bo się prawiło, że włosy dla baby to jest ozdoba. Tuż co możecie pomyśleć, jak bai gaździno szła doić krowę, lebo kulała ciasto na nugle, aby miała włosy rozpuszczone, na dyć by nic bardzo nie zrobiła. Wspominam se, że aj moja stareczka, choć już włosy mieli siwe, a rzodki, to jednak odycki ich czosali, potem układali na głowie, a styrkali do nich szpangi a hornadle. Szpanga to był takowny kąsek druta, co się ją styrkało do włosów, bardziej z przodku głowy, lebo po bokach, a hornadla to też był drut, inny wyglądała jako litera U, a baba se ją wraziła do włosów ze zadku głowy, gor w ten czas jak robiła dudek. Każda paniczka, a dziołcha, tego miała kupa w kastliku, lebo kańsik na pozorędziu, kole zrzadła. Jak baba miała długie włosy, a w nocy se ich chciała rozpuścić na zogłówek, to rano niż se ich poczosała, a poukładała na głowie, to tak oto ze 4 godziny. Na każdo to oto iny postyrkała wartko pole szpangli, a hornadli do włosów, ale jak szła do kościoła na wiesieli lebo kańsik na gościnę, to aj pół godziny poradziła z włosami robić przed zrzadłym. A kany we włosy postyrkać te wszystkie druty, to się dziołcha uczyła od małego. Stareczka lebo matka i pokazywała, że te wszystkie druty najprzód trzeba se te włosy poczosać, poukładać, a dziepro potem szpangi se postyrkać jedną tukej, drugą tam, a trzecią oto hanej. Hornadlom też se musiała trefić, co by dudek się jej nie rozwiązał. Gor jak zwyrtała kańsik na muzyce. Ale przy tańcowaniu wiele razy było tak, że dziołcha te druty potraciła, a szła ze synkiem z włosami rozpuszczonymi ku chałupie. Nie daj Boże, jak to uwidziała jako starociotka, to potem miała o czym rządzić po dziedzinie. Synek jednako te szpangi, a hornadle wiele razy naszeł, a schował do kapsy, a potem jak przyszedł ku dziołsze na zolity, to i to doł, tuż była fest rada. Tela drutu wiela miały hańdowni postyrkane we włosach paniczki, to teraz se żaden ani nie poradzi pomyśleć. Starociotka Malka, jak się czosali, to mieli dycki jedną szpangę styrczoną do gęby, bo jedną ręką se układali włosy na głowie, a drugą chnet sięgali po ten drut. A hornadli do dudka poradziły wyrazić a i 4, bo se wspomnieli, że 2 ku tańcowaniu to je mało. Jeszcze kańsik we starym kastliku są wciepane te druty, co se nimi kiejsi gaździno włosy robiła do porządku, jak się patrzy. Każdo starucno szpanga, a każdo hornadla se jeszcze porazem wspomnieć, kany patrzyły do babskich włosów, a eny gaździnka wiedzieli, kany ich postyrkać, co by mieć włosy przez dzień poukładane, ale wiele razy na noc włosy rozpuszczali na zogłówek, bo przeca gazda miało od nich coś ich obiecane.